ya Nyatoima ase yigotoka se ewodi ya Liana litukorero lanyarage konyoro bokonyi bwebirugo ochiasa boroki wa Sensemeyo asenjira yamo yo siragisemia Sensemeyo koriye kerugo kyobobunge Sensemeyo Charles Njoke ero nyaraga kuro bokonyi obu ase aboroki wa abaibori amo na aboroki abanyara bagochengera gosikogokera obokonyi obu ase skuru eyo. Enacha buno mutumwa Charles Njoke antebia iga chitega akanyora abana babikaransanse akagenda ngora iga agatebia omubundi ndoserio burugo bunganaia orosio burugo 10 oteba tigatora amanyokeri bali babikaransanse baragororoka kurubororo igi akabire untumanyo ne no mwarimu monne school angerete iguru ye class keria na giye kogera kira mabatiga is ready utagure class bibibere abichenchi bibe na biro bibi kolorekana igante nga abana bagwetagari bamanyokani ngari badirishwe rio mwana na ndio otarasoma uchare konyoro kumuna ndamo nye gitari. Okay, asa Maria tangoro kufiri Otebu mwalimu wa Nyatoima section ya ECD. First kama mtevi mheshimiwa Njoke, asante sana kwa kusaidia virugo kanya bana baito bagwikaransanse wengine twasi admit because tuwate virugo bya renge tibest sharing less, so nimeshukuru evident ya mama. Secondly, tuko pamoja, nimeshukuru sana vile kwenye shughulikia, lakini rende challenge ya nenda ya rende ne virugo alafu na few chats na one for example kwa rose kera siketo kwa smart we need money kwenye to kwenye kushughulika, lakini kenene kialenga mono tuarake rose kialenga kivirugo. Ekarona tutikata sechisemi haboroki wakurwa ase bunge ya bumachoge chaje anene ase bunge ewodi ya bochitendere nigo bono banyorero bokonyi anene abana banyaruka ekeromo bwatanio yomo bwekyombekemo anyarete kawe soke na kubakonya abasubati abwase Sensemeyo kubwatkana ne kyombe kyukimaikate na Kenya Slum Youth Development Organization gekurawa na job Mangondi oyokoriekero kyo bwa MC ase ewodi ya bochitendere igona tebiruna abana banyaruka mbatakeri gosirwa irikwenekera barabungo tikara bara siskuru ekero bakogania amagania aliabo yakiralitko ekero nito muri amuno balungwa abana bayiseke muri no comment sure mu mwana oyo abana bagoteseke bibonzi bakirega ki yo babasubati nekero babasubati mbakari sandalka tawo ekine kenene kyo muibole oso mwana umuibole oso umubule musata oso mukungu wa kisana omwana oyo ekero mutu na bade santa dawa jawara agotumia nakia kwa natero mmoja ndiye lakini na mmoja ndio nyaka na kwa utachika kiende ndola ndio bali mtu wa kubise abali na abiyo bali mwanzo bali mtu wa toko ekogera mono ko nyangu muibole ochane kama naso mwana mwiseke no musubara kwa nyangu musache ere no ara utata ediko como nyangi pate kegendo na ande de mono ekero musacha akogenda uchi kumano yesanta tawo no mano de okora maskani one kera kwate mikara obra akogotera